dünyanın her tarafında uygulanması beklenen ve başlanan bir gündem, sürdürülebilir kalkınma amaçları gündemi. Bunlar dünyamızın temel problemlerini tematik olarak ortaya koyan, bir yol haritası çizen, yapılacakların listesini bize sunan bir liste. Bu gündemin kendisini de, küresel gündemin kendisini de bir sistem eleştirisi olarak görüyorum. İnsanlığın öz eleştirisi. Sürdürülebilir kalkınma amaçları 2015 yılından 2030'un sonuna kadar yerine getirilmesi hedeflenen bir dizi maddeden oluşuyor. 17 maddeden oluşuyor. Aslında sürdürülebilir kalkınma amaçlarında nereden başlasanız yine orada bitiyor. Yani eşitsizlikten başlayın, eşitsizlikle bitirirsiniz ve 17 maddeye değinirsiniz. Hepsi birbiriyle ilişkili. Neresinden tutarsanız diğer 16'sı peşinizden sizi sürüklüyor ve geliyorlar. Eşitsizlik, fırsatlara erişim konusunda farklı toplum kesimlerinin aynı imkanlara sahip olmaması. Bu kaynak sevdiğimiz, istediğimiz bir şey de olabilir. Mesela zenginlik, mesela gelir. Cinsel yönelim, ırk, sosyoekonomik statü, bu nedenle fırsat eşitliğine erişememeniz ve bir takım dezavantajlar yaşamanız. Eşitsizliklere maruz kalan milyonlar, milyarlar var. Eğitime, sağlığa erişemeyen, bırakın eğitimi, sağlığa, temiz suya erişemeyen aşağı yukarı 800-850 milyon insandan bahsediyoruz. Gerekli miktarda kaloriyi alamayan yine 650 milyon civarında insan var. Öbür taraftan da aşağı yukarı 1,2 milyar insan aşırı kilolu. Dünyadaki gıdaların yaklaşık olarak 1/3'ü çöpe gidiyor. Bir kesim inanılmaz miktarda su tüketirken bir kesimin suya erişimi yok. 2030 küresel kalkınma gündeminin bir mottosu var, bir sloganı var. Kimseyi geride bırakma. Bu aslında her şeyi özetliyor. Eşitsizliğin ne kadar sistemin odağında olduğunu ve yeni kalkınma gündeminin odağında olduğunu da özetliyor. Yani eşitsizliğin bir başka tezahürü de bu noktalarda çıkıyor ortaya. Harekete geçmemi sağlayan soğuk girdabına yakalanarak donan bir fokun resmiydi. Bunun üstüne ben aktivisteye başladım ve bunu durdurmak için de 15 Mart'tan beri her cuma günü grev yapıyorum. İklim adaletsizliğin aslında en kötü yanı şu, krizi gelişmiş ülkeler yaratırken en büyük acılarını hayvanlar, yani katkı yapmayanlar ve gelişmemiş ülkeler çekiyor. İnsanlar iklim krizinden dolayı evlerini terk etmek zorunda kalıyor. Yani iklim mültecileri ortaya çıkıyor. Aslında en acı yanı bu krizin. İklim değişikliği konusu aslında modern ekonomilerin, yaşam alışkanlıklarının getirmiş olduğu bir sonuç. Bugün Amerika'daki, Avustralya ya da işte Avrupa Birliği ülkelerinin yaşam standartlarının getirmiş olduğu belli etkiler dünyadaki en yoksul kesim üzerine ciddi problemler yaratıyor. Kuvvetli iklim etkilerinin hissedilmeye başladığı yerlerdeki insanlar suyun olduğu, iklimin daha düzgün olduğu yerlere göç etmek isteyecekler. Teknoloji devrimiyle, sanayi devrimiyle, özellikle 19. yüzyıla gelmesiyle beraber insanoğlu ve tabii kömür, petrol ve gazı da çok yoğun bir şekilde kullanarak, fosil yakıtlara dayalı bir ekonomi inşa ederek geldiğimiz noktada talepteki artış, insanların isteklerindeki, ihtiyaçlarındaki demiyorum, isteklerindeki artış da çok daha hızlı. Örneğin kırmızı et tüketimindeki talep artışına bakın. İnsanoğlunun nüfusunun artışından veya gezegenin bütün hepsinin ekonomik olarak büyüme hızından daha fazla bir talep artışı var. 19. yüzyılın başından itibaren iklim krizinin müsebbibi olan sanayi üretiminin arkasında Afrika yoktu. Şu an için gelişmekte olan ülkeler yoktu. Bugün yaşadığımız birçok küresel savaş ve çatışmanın iklim değişikliği etkileriyle maalesef hızla yükseldiğini görüyoruz. O nedenle iklim değişikliği sadece çevresel bir problem değil, ciddi anlamda sosyal ve güvenlikle ilgili çok temel bir problem haline geldi dünyada. İklim değişikliğinin etkileri maalesef günümüzde yaşamış olduğumuz tüm eşitsizlikler üzerinde ciddi bir çarpan etkisi yaratan çok temel bir konu haline geldi. Bazı konularda çünkü 2030 yılının sonuna geldiğimizde artık çok geç kalmış olacağız. 10 yıllık süreyi çok iyi değerlendirmek lazım. Eylem 10 yılı diye Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin ilan ettiği bir 10 yıllık süreç bu. Bu eylemi yapabilecek son kuşak şu anda hayatta olan, nefes alan bizleriz. Yeşil ekonomi üzerine kurulmuş, sürdürülebilir bir şekilde kaynaklarını değerlendiren, tüketmeyen, türeten şehirler üretmemiz mümkün.
toprağın niteliği nedir? Nerede ne yetişir? Nerede ne kadar su var? Onları iyi planlayıp suyumuzu da daha dikkatli kullanarak üretim yaptığımızda hem daha sağlıklı beslenmiş olacağız hem de bu çok daha sürdürülebilir olmuş olacak. Toprağa ana diyoruz mesela ama annemizden çok kolay vazgeçiyoruz. Üstüne beton dökebiliyoruz, tarım ilaçlarıyla kirletebiliyoruz. Yani döngüyü ve çeşitliliği anlamamak, ona saygı göstermemek, aynı kaynaktan beslenen bir ideolojik zemin. Kendini güçlü görenin egemenlik kurmanın çok doğal bir şey olduğunu düşünmenin bir sonucu. Bütün tedarik zinciri boyunca yani bir ürünün üretildiği andan yaşam döngüsünün sonuna kadar geçen süre, üretimden önce o ham maddenin oluştuğu yerler, hepsini dikkate aldığımızda hepsinde iyileştirmemiz gereken yerler var. Yani bir şirketin, bir işletmenin, bir sanayi kuruluşunun ürettiğinden sorumlu olması çok normal ama şundan da sorumlu. O pamuğu nereden aldı? O ham maddeyi nereden aldı? Onlar hangi koşullarda üretiliyor? Hangi imalathanede çalışıyor insanlar ve hangi koşullarda merdiven altında çalışıyorlar? Çocuğunu emzirebiliyor mu? O tişörtü diken anne. Sigortalı mı çalışıyor? Dünyanın neresinde? O tişört bize gelene kadar ne kadar karbon saldı? Biz ucuza bir tişört alacağız diye bu kadar insanın hayatı niye mahvoluyor? Veya ucuza kahve alacağız diye. Doğa üzerindeki baskıyla kadınlar üzerindeki baskı aynı. Fiilen aynı olması gerekmiyor. Nedenleri ve sonuçları aynı çünkü. Dünyanın %1'i aşağı yukarı zenginliğin %45'ini alıyor. Geriye kalan %99'da %55'ini alıyor. Tabii çok ciddi bir zenginlik farkından bahsediyoruz. Bu aynı zamanda ülkeler arası farklılıklara da tekabül ediyor. Kıtalar arası farklılıklara da tekabül ediyor. Şimdi tabii refahı paylaştırmak çok zor bir konu. Zenginliği elinde tutanlar aynı zamanda politik güce de sahip. Dolayısıyla siz zenginliği tekrar dağıtalım dediğiniz zaman bunu hangi mekanizmayla yapacaksınız? Zengin kesimlerin elinde aynı zamanda güç var. Politik gücün ötesinde de askeri anlamda güç var, politik anlamda güç var. Dolayısıyla bu dağıtım işlerini gerçekleştirmek oldukça zor. Şimdi unutmayalım, eğitim aslında eşitsizlikleri ciddi ölçüde dengeleyen bir boyut. Yoksul bir aileden gelip iyi bir eğitimle yoksulluğu kırmanız pek mümkün. Fakat öbür taraftan maalesef dünyaya baktığımız zaman eğitim alanında da çok ciddi eşitsizliklerin olduğunu görüyoruz. Kız çocukları okul hayatlarını, eğitim hayatlarını daha erken bırakıyorlar. Daha erken evlendiriliyorlar. İş hayatına katılma fırsatları azalıyor. Şu anda ilkokulda okuyan çocuklar şu anda mevcut olmayan işlerle uğraşacaklar. Bundan 20 sene sonra, 30 sene sonra otomasyonla başa çıkmak için, yapay zeka ile başa çıkmak için, yepyeni türden teknolojik eşitsizliklerle başa çıkmak için analitik düşünebilen, kritik yapabilen ve gerçekten okuduğunu anlayan bir eğitimin size sağlaması gereken temel yetkinliklerde belli bir ortalamanın üzerine çıkmış olan insanları yetiştirebilmeniz çok önemli. Nitelikli eğitimin bir an önce sisteme entegre edilmesi gerekiyor. Eğitime erişim konusu bence toplumsal cinsiyet eşitliği açısından bugün en ciddi anlamda adres etmemiz gereken temel çözüm alanlarından bir tanesi. Kalkınma açısından Türkiye'de çok ciddi kayıp bir alan var ve bu özellikle kadınların ekonomiye kazandırılması, istihdama kazandırılmasıyla beraber Türkiye'nin daha katma değerli büyümesi, ekonomideki verimliliği artıracak çok temel bir kavram. Türkiye'nin toplumsal cinsiyet eşitliğindeki konumu dünyada hiçbir ülkeye benzemiyor aslında. Skalada 149 ülke arasından 130. Sıradayız cinsiyet eşitliği skalasında Dünya Ekonomik Forumu'nun verilerine göre. Türkiye'de cinsiyet eşitliğini sağlamaya dönük yasal mevzuat elbette eksikleri var ama çok gelişmiş ve iyi durumda. Fakat Türkiye'nin şöyle özgün bir konumu var, uygulanmıyor. Bugün dünyada kadın ve erkeklerin eş bir şekilde ekonomiye dahil olduğu bir yapıyı ancak 126 yıl içerisinde eğer hiçbir müdahalede bulunmadığımız takdirde 100 yılın üzerinde bir süre alacak bu eşitliği sağlayabilmek. Bazı gruplar çok daha dezavantajlı şartlarda önce dünyaya geliyorlar. Ondan sonra eğitim sisteminde, sağlık sisteminde
bu dezavantajları artarak yeniden yaşıyorlar. Örneğin bir kız çocuk olarak dünyaya geldiğinizde, dünyaya geldiğiniz yere ve aile yapınıza göre belki çok erken bir yaşta okulu bırakmak zorunda bırakılıyorsunuz. Sonra istemediğiniz biriyle evlendiriliyorsunuz. Evlilikte şiddet görüyorsunuz fakat ayrılamıyorsunuz çünkü ekonomik özgürlüğünüz yok. Toplumsal cinsiyet mevzusu, toplumsal cinsiyet eşitliği mevzusu bütün hak alanlarını paralel kesen bir şey. Her şeyin içinde bir toplumsal cinsiyet bakış açısının olması gerekiyor. Ekoloji mücadelesinde de, çalışma hakları mücadelesinde de. Çünkü toplumsal cinsiyet temel bir ayrım. Kişiler arası bir çelişki değil bu sistemsel bir şey. Bence televizyonun en önemli etki alanı bir kere hala bütün teknolojiye rağmen her eve öyle ya da böyle girebiliyor olması. Bundan dolayı etkileme gücünün de diğer medya araçlarına göre belki farklı olabileceğini söyleyebilirim. Bizim yaptığımız araştırmada biz 12 diziye baktık ve belli bir zaman aralığı içerisinde baktık. Yani bir aylık süre içerisinde 4'er bölümüne baktık 12 dizinin. Kadınlar fiziksel özellikleriyle ön plana çıkıyorlar. Anne ve baba olan karakter sayısı aşağı yukarı aynıyken ebeveynlik yaparak gösterilen karakterler hep kadınlardı. İş hayatında kadınların görünürlüğü çok düşük. Daha cinsel bakışa uygun kadınlar ve bir taraftan cinsellikten eteğini çekmiş kadınlar olarak iki ayrı kategoride temsil edildiklerini de gördük. Bir kere kadınlık biyolojiyle alakalı bir durum değildir. Bitti. Şöyle ki, toplum tarafından kadınlara ya da kadınlığa biçilen belli roller var. Eğer çok ağlıyorsan kadınsı özellik gösteriyorsundur. Ses tonun yumuşaksa, kibar konuşuyorsan kadınsı özellikler gösteriyorsundur. Bu özelliklerin tümünden dolayı toplum tarafından dışlanıyorsanız siz kadınlığın bir öznesisiniz, feminizmin de bir öznesisiniz. Beni en çok şaşırtan hala mesela bu devirde kadınlığa yönelik bir takım sıfatların aşağılama olarak kullanılması ve erkekliğe yönelik sıfatların da iltifat olarak kullanılması. Karı gibi böyle giyinme işte, karı gibi böyle ses çıkartma. Ağlıyorum, kadın gibi mi ağlıyorum? O zaman kadın gibi ağlıyorum. Güldüğüm zaman da kadın gibi gülüyorum. Güçlü olduğum zaman da, savaştığım zaman da kadın gibi savaşıyorum o zaman. Kız gibi onu yapma demek bir hakaretken delikanlısın, bu da bizdendir, delikanlıdır diye bir kadına hitap edildiğinde bu bir iltifat olabiliyor. Eşitsizliklerle ilgili olarak mücadelemiz bitmedi. Aslında daha yolun çok başındayız. Çünkü Türkiye LGBT+ toplumu olarak, Türk kadını olarak, kadınları olarak bu konuyla ilgili farkındalıklarımız daha yeni, daha güçlü oluşmaya başladı. Artık sesimizin daha çok çıkması gerektiğini anladık. Günümüzde sosyal problemlerin çözümünde bireylerin çok aktif bir şekilde dahil olduğunu görüyoruz. Bu da aslında sorunları yaşayan kitlelerin dijitalleşmenin ve teknolojinin getirmiş olduğu imkanlarla küresel ölçekte büyük değişimler yaratabilecek modeller geliştirebildiklerini görebiliyoruz. O yüzden bir bireyin aslında toplumu dönüştürebilecek gücü bugün var. Sorunların çözümünde de bireylerin güçlendirilmesi, bireysel inisiyatiflerin desteklenmesi oldukça değerli ve beni en çok sevindiren konulardan bir tanesi de özellikle Z kuşağının, yeni nesil gençlerin sorunların çözümü konusunda aktif olarak rol aldıklarını görebiliyorum. Ben birey olarak ne yapabilirim? İçinde bulunduğum özel şirket, kuruluş veya STK olarak biz ne yapabiliriz? Veya kendi ülkemizde hangi mevzuatın değişmesine aracı olabiliriz ki daha büyük bir etki onunla beraber gelsin? Herkesin buna eğilmesi ve odaklanması gerekiyor. LGBT hareketi tabii kendi içinde sürekli dönüşen bir hareket. Yani epeydir süre giden bir hareket. Ama feminizmle işbirliği söz konusu. Aslında Türkiye'de çok güçlü bir kadın hareketi var. Her durumda ses çıkaran, bir araya gelip tepki verebilen bir kadın hareketi var. Yasal süreçlere müdahale etmiş olan, yasaların cinsiyet eşitliği bakımından düzelmesini sağlayan bir hareket bu aynı zamanda. İnsana yakışır, ekolojik hassasiyetleri olan iş imkanlarının arttırılması, emek piyasasına katılım süreçlerinin kolaylaştırılması, özellikle Türkiye'de kadının emek piyasasına katılım konusunda ciddi sıkıntılar devam ediyor.
kadınların 2/3'ünün gücünden, enerjisinden, fikrinden, inovasyon yeteneğinden yararlanmıyoruz. Bu konudaki sıkıntıların azaltılması için gereken önlemlerin alınması son derece önemli ve elzem. Fırsat değil ama alan çok, yapılabilecek şey çok. Yeter ki biraz daha yaratıcı yaklaşalım konuya. Masa başında fikir geliştirmeyelim. Topluluğun kendisiyle karşılaşmadan, oradan doğrudan beslenmeden hiçbir hak alanında bir şey yapılabileceğini düşünmüyorum ben. Ne zaman yoksul kesimleri orta sınıfa dahil etme imkanını kazanırız, o zaman o insanların fırsatlara erişim konusunda daha ellerini güçlendirme imkanını yakalayacağımızı düşünüyorum. 83 milyonluk bir ülke ise Türkiye, 83 milyonundan da yararlanmak zorunda. Bir üst lige çıkmak istiyorsa bundan sonra. İşin toplumsal cinsiyetle ilgili olan tarafı bu. Gözüm kara, hedef büyük, yolum uzun, düşer dara, soğuk bura, kötü durum, unutulur, döner. Toplumsal cinsiyet eşitliği mücadelesi içinde olan birisi, doğanın özgürleşmesi onun için önemli değilse, aynı zamanda barış istemiyorsa orada bir eksiklik vardır. Tek başına bir alanda eşitlik mümkün değil. Yani ayrımcılığın tamamen ortadan kalkması aslında bir hayal. Ama minimuma indirmek için çalışmaya devam etmeliyiz. Bana sorarsanız çocuklardan başlamalıyız. Yani dediğim gibi hiçbir çocuk dünyaya başkalarını ayırarak, onları dezavantajlı görerek gelmiyor. Biz ona bunu öğretiyoruz. Hayatın her alanında yapılan eşitsizliklere ses çıkarmak gerekiyor. İlla ben olmak zorunda değiliz, illa kendimizi düşünmek zorunda değiliz. Biz olarak düşünmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bir şeyleri aşmış durumda değiliz, bilakis mücadeleye devam ediyoruz. Ve mücadeleye devam etmeli, kimliklerimize sıkı sıkı sarılmalıyız. Dikkatli olunması gerekiyor. Akıllı politikalarla her türlü dışlanmanın üstüne gidebilecek politikaların üretilmesi söz konusu olmalı. Burada özel sektöre de sorumluluk düşüyor, devlette de sorumluluk düşüyor. Kimler bizimle beraberse onların gücünü arkamıza alarak, kimler bu işe fon ayırabiliyorsa o fonu sağlayarak, kimler bu konuda düşünce üretiyorsa o inovasyonu, o yenilikçiliği, o zihinleri yanımıza alarak bir an evvel en aciliyet arz eden sorunlarımızın üzerine eğilmemiz gerekiyor. İklim krizi ve ekolojik yıkımlar gerçekten çok önemli boyutlarda. Reality'yi görmemiz lazım ama diğer taraftan da umudumuzu yitirmememiz lazım. Masa başında hak mücadelesinin bir yere varmayacağını düşünüyoruz. Hak ancak o haklara sahip olması gerekenler tarafından talep edilirse ve kullanılırsa yerine gelebilecek bir şey. En başta kendi yaptığımız işe bakalım. Dünyaya ve insanlara negatif etkimizi sıfırlamaya çalışalım. Bu en büyük başarımız olacak. Ahmaklar burada, sonduğundan buralar. Ben rengimi kaybetmiş gibi ama yine sor. Söylesin geçmişim, yarınların izleri ama yine gel gidelim. Cesaretim kalmamış eskisi